Díomh gachéine níman sabhóg leir na bhéil, agus Gníomhaíochtaí Spóirt féin cuairt líreó lábha. Níl geiste gom Seisiún trénálaí a bhíh tránóna ach just samplaí thuirtaíh na 6 rudí gur féidir a bhí dhéanamh Iomána chomasa. Aon áitina bhfuil baile ar fáil, aon áitina bhfuil peiste féir ar fáil chomachtaí ag a baile, is féidir bheith tuairt féin gníomhaíochtaí agus súpa bhain dasú. So bannaí tá na bhas tá libhór gomáin agus slitar nó líreó le dóga má tá sí go Iomána. Ceannas na rin cóirí bhain or sas tháinig fécinn dí dro an bhaile, cúpla mála amach an bhaile, agus i dhéanamh slaiscéim trasna an bhaile, fémar a tháinig glúiseacht a mí chun ceann níos le bhúla in aige an bhaile nuair a hagann sé ar naisciúil an son chuirmín an sitar nó an líreó fé smacht agus casmig ar déhheile chun é bhúla ón bhaile ríist ach an rud is táchtaí an orsa gan stoppa, cumadaí ag glúiseacht, cumadaí dul trasna agus cumadaí ag féchan ar aig. Anna bhac sé an rud céanad a sciilibhre dó an taoinig súil a hábhain an orsa ná bhfuil mid chun é a bhúil isteach sa lábh. So cumadaí súil ar an líród agus déanaí cinn de chur isteach sa lábh gan éonig an deir an talamh, má héann sé ar an talamh is féidir tos na bhríste agus tuairt fé uair bháin eile. Anna bhac tasúlaim bhfuil an lábh as na tá bra tehanníos so. Seas mid siar an orsa bhain mála cúpla mála níos fide siar na mar a bhímar agus am chun é freaba as an talamh os ar bhór amach agus go dteocha sé níos ar an mála agus go dteocha sé ar aisciún isteach sa lábh so chaith é a thóis an spotaí ceart chun é freaba as os na chóir amach. Teocha sé ar aisciún dó an mála agus teach sa lábh a theocha sé ar ais.
Okay, and is going to pass na lava, so I'm going to make timple and tea and orsa ag lord balistraine just can pass na lava horto and mala breher reached because machni and Kate Valelis but if she done sator na valley timple na heart agus an tenor na area or Vienna of nach Margie Aclaíocht Margie Re agus Kamal and Lewis sa Aclaíocht for three mar hashi an half dogomid an Leroad go topic agus Gníomhaíochtaí on our gala core go topic a bridge task nach will care about a gachéine samala an an passport a pay out in a will while fall leave bit of dulcitor agus an pass law award rare and schlitter no near reached agus away live goodie and Cape County. Okay, Ross con shelva an orsa, so shasamid cheer co fadagus is failing on mala, agus bulbid and shitter ishel, dear horse or warmach, agus then we doubt the shachani and shitter con a horface map, Solomeg and deshig our gala gori presuslin, shirgudi and cone and do serish, agus then we shin couple about the in our internet stock ha. Céad chóra ar rám gine dín brethorn, so má chuoín tú ar sin agus tú búla an litir churn sé brúsa breisiart agus is dócha churn sé foiir ar skill na chomá mar sé bhfuil sé féhrú, so bána mí trí las. Countess and skill is an salumsna, macht an hour agus brethir and schlitter sanéir os cór ar géad a córach nó os ceann ar géad a córach sanéir, so then we clapped there sin concrete nu an gníomhaíochtaí canning céan is bhí a dhéanamh ag an nóir dhearnach ach an orsa am a cné a bhúla sús an ag an balla an scuideach sé nuas ar go hard sanéir na monuil balla go hard sonnagat Somal is féidir just an schlitter nó an líróid a bhúla sanéir agus léimt in áard chun brethir cúpla uair ach an rud is táchtaí an orsa ná an chamáin a chur sanéir leis chun de láb a chosint.
Sinnéúm sin neomh a chóir tásúlaim gur bhain sibh tanna bhas na scileanna agus an cleacht ar fad las má nach ionintach bhfuil an aimsear fós linn agus bhfuil an déisiúin don amach agus súpa bhaintas na cluichí náisiúnta. So péireáil tá dhéanamh bhfuil mála banig í súpas, cumairí sibh hain sláán agus bígí cleachta idir an gceansa agus an céad uair eile.